Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin hateten, servisu reforma justisa iha rai-laran sei nakonu ho ódiu ba sistema judisiáriu no juís sira, tanba ema kondenada mak hala'o servisu ne'e. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o hirak ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé iha nia rezidénsia eis-Primeiru-Ministru Farol Dili, kuarta ne'e. Tuir Mari Alkatiri, servisu reforma justisa iha rai-laran sei nakonu ho ódiu ba sistema judisiáriu, tanba governu nomeia fali ema ne'ebé antes ne'e kondenada husi tribunál mak hala'o servisu ne'e. Maibé ema ida ke uluk kondenada, loos ka la loos, mas nia kondenada. Tau fali nia mak halo fali reforma judisiária ne'e, nia odeia juís sira hotu. Nia ódiu. Ha'u uluk até nia kondenada, ha'u sente. Lobato ida kondenadu, ha'u sente. I ha'u ajuda. Nia hatene. Karik la gosta ha'u-nia deklarasaun, ha'u dehan ha'u la dehan nia kondenada ne'e loos ka la sala. Mas ema ida ke se nia kondenada, nia sente nia la sala, mak nia kondenada, entaun nia ódiu ba sistema judisiáriu ne'e boot liután. Hili kedas ema ida-ne'e para atu manda liután Ministru da Justisa. Ne'e la loos. Manda liu fali Ministru da Justisa, kuandu área ne'e Ministru da Justisa mak devia jere. Tantu mak ne'e, ha'u-nia preokupasaun la'ós só ha'u. Ha'u hatene proteje ha'u-nia an. Atu buka ha'u-nia sala to'o ha'u mate mós la hetan. Tanba ha'u la'ós na'ok-teen. Buka ema sira, tanba ne'e ha'u la tau. Agora, mas ne'e la'ós sistema ba buka ema ka la buka ema. Ne'e sistema para atu kria kredibilidade ba Estadu de Direitu Demokrátiku. Antes ne'e, bainhira governu nomeia Lúcia Lobato hanesan koordenadora ba servisu reforma judisiáriu iha rai-laran, hetan mós krítika husi sosiedade sivíl balun. Lamberto da Silva, Luciano Amaral, GMN.